थांगी लोकताक इयाइदा लोइदाम थाजा तिलुक लई ककयेन यावा खोंजेनदा थरो लेम्फु तावबगुम हैतना पोथिरुबदा लेपाक लेम्फु तावरगनी वायल हैंगम सिंगम लोये खोंनांग थाबा थक्सी खासी नाइद्रबा नुंसीबा मसक खंगद्रबा तमथिरबा मतम अमा लाकदौरे ताकपा वाफमनी मतम अदु यौरबदी मपा मचा खंगनररोय angam angam thangna yanabagi ina loktak khara sarani mayai lepliba kangbuna kayarak tinaduna khanabada loidam thaja kaya muk lukta leinarani kakyena nongthakta khekpada loktak tharo lempu tawbagum khangdaba makhai koksin haitaba makhai khomjin लेपाक फंबै लांगबना लेपाक की लेम्फु तावरगनी वायल लांगजिन खंगलरोये इपा महौरे लांचिंग मैचाकले इदुनिंगथौ यावबरा खांबी मैकल्लो इगी मापान हौरकफम खोरी लिंसांग ताफमबु इपाम कौए इपाम लमदम महौरे इपा इपुना चिंगमुक वांगना पैदुना थमलंबा इपोट इरल पुया चाक्षिलकले मतमसिदा मई कनबा ngamgadaba asengba misak tirakani aigi idu senglabadi maning taba matol lomba phawba haibadi sidri phawba hanba leitana mei kanbagi mathaudang chathagani khangbadagi imagi macha asengba yaurabadi haina banaidana masa maromdom thoraknaba kaukthokpani isingda khurum tongu ukhada yapak tupu lu amadi khong khuya kanaba yampak amasung khurum thaganu haibani ukhada chatpada kokset natraga yampak ama kokta ublabadi thaktagi tarakpa utek watektagi asok apan khara makhaidi kalle ising manungda khong sokpa yaba kari lei udrabanina khuya kanaba khurum tongu haibani hanuba maira paibabu thaiduna chali nahana maduna humduna thiruri maira mutkre phut wathok lanthok awanungai puriba matamga sangna yaonaraklaba loksing mera paiba ahalbu nahana thaiduna chatli yeknabana langoi chalaklaba thupam khangdraba tangkakta maduna thirui hanuba leitre mera mutkre warili singbun pun wakha taba koizomba makoi phara phoidatlu Singna koina panchaba singmina koina pangakpa haibasina maparina ngak senduna lairakpa maitai leipakni haibatagli yenglu pada awatpa leitaba khongang khutkangna panba lamdamni matamna miyan thajilaktuna lining lambi khunam tadre laiksemnga ki laipam maming mutkre khangdana akhang haitana hai sabana wayen chai paibadagi leipak mara taure yengbada maitai leipak mandre migi yumjawda yarek chaningde haina ahingda mayum khangpok tana chenbadi hauna sanina migi yumda tangdana asum siragadra sonarakle masi ubadagi thakki wafamsi ipa ipuna thanambane mangkraba wafamgi khongul liu tokhai tanu khusamno makha tana ngangnabada maru leitaba makoi marang suamba wafam foidatlu khangdana akhang haitana ahai saba yaraklaroi sana o naril o lamphelnu chawainu chungkhana pelona Pangalga lingselga yamna sathina khene
कल्लबा सामू चेनगनी लारियन चेनबा हौनदे लारियन मतिक ngakpata लफुट कादुना सी हाइबा वाले लिंगचेलगा पांगलगा अमुक पुल्लगदी लांबा लैत्रे पांगल खरा वाटपना निंगथौगी चैराक कीदुना वाही थैरप इबदगी वाहनथोक खुनबा वाना थोकले खोमदोलगी वाही मरु ओइबा असिमक पालोना हाइगदबबु कीदुना पेलोना हाइरमले सनाबु मैनुंगदा हुंजिल्लगा मचु हेना लंगबगुम नरिंगजेन हंदनबा नपांगल योखलु अदुगा लिकता चलु फेलगनु अमसुंग चनबी वाइगनु चुंग खंदुना पालोना अमतेक खुनिंग थेक अनि तेक खु थेक चिंगलकना इंखोल ओइरगा तंपाकना युम ओइदुना पालकपा मैतै लेपाकसे चिंगछांगना पल खारगा चिंगमीना पल ngakton leibana tumit jural paisindana khuya tuchina palakpani matamna lamjing lakpanara khangde pangak pasu uhodre khuraba chingnung shamlaga miyan tapak yorakle hek thunglabaga thotna nongna ahan bada khajikta changsilu haibadagi kuning thekchin bada phamtharagani mathangda amuk टेक्थरकपदा खु थेक्सिनगनिगे मतंग असिदति हिपथरकलगनी।